Mơguah anai mơi bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing, mơi pơdah tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, dŏ anih, dŏ anih lŏn čar Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai ta hmâo tơlơi rơngot, hmâo mơ̆ tơlơi ta ƀlơ̆ng, laih dơ̆ng tơlơi mơak, mơak kơt mơak yua dah tơlơi ƀlơ̆ng lĕ ta rơngot kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ñu ƀu hmâo rai, pơ anai lĕ ñu hmâo kơnang kơ UN ôh, ñu kơnang kơ ñu pô. Yua anŭn mơak kơt mơak ră anai lĕ, hiư̆m ta ƀuh lu arăng djru kơ tơlơi arăng tui duah tui sem, yua dah arăng mă bruă, yua tui ta ƀuh mrô anai lĕ, ih ƀuh tui mơi pơdah, hrơi krah mơdŭm hrơi anai lĕ, arăng mă sang anŏ yom lăp, dua čô ayŏng adơi kơ mơ̆n, Đà Nạt, dua ñu Sôlơ. Sôlơ dua ñu Đà Nạt anai yơh mă anai, mơ̆ dua ayŏng adơi ñu anai lĕ, mă bruă mơ̆ng Malai. Mă mơ̆ng Malai anai lĕ ñu ngă hộ chiếu. Jing mơ̆ pap rai truh pơ Thái Lan anai ñu pih hộ chiếu ñu. Yua anŭn ñu ngă hră, kiăng dŏ hăng amĭ ama ñu pơ anih čar Thái Lan anai. Yua anŭn UN ka ƀu hmâo phỏng vấn ôh, samơ̆ cảnh sát Thái mă dua ayŏng adơi ñu anŭn nao pơ anih trại Mường Khê, ƀôdah truh anih trại ADC. Yua anŭn tơlơi truh trại ADC anai hiư̆m pă, ta ƀuh lu mơta dŏ tơnap kơ tơlơi ƀơ̆ng huă, ƀôdah hăng tơlơi hơdip ta, ta thâo laih ƀing hlơi ñu nao găn sang krư̆ ñu ƀuh yơh. Yua anŭn, abih bang kơ mơi pơdah, mơi pơtă brơi kơ ană ƀuôn sang ta, ƀing dŏ glaĭ ră anai ka hmâo hrăm ar ôh, brơi hiư̆m pă ƀing ih kiăng iâu mơnao kơ tơlơi UN kiăng djru brơi hmâo hrăm ar. Yua anŭn yơh, tơlơi anai lĕ hăng yua dah hăng tơlơi gêh gal kơ ta pô, ta đuaĭ kơdŏp. Ta đuaĭ kơdŏp anai lĕ ƀu djơ̆ arăng tui ĕp ta ôh, ta tui ĕp arăng met wa. Yua anŭn tui nô Sôlơ anai, mơ̆n Sôlơ hăng Đà Nạt, tui ayŏng adơi kơ anai lĕ, hră kơ nộp sui laih. Yua hiư̆m pă lĕ UN ñu ka ƀu mă bruă ôh jing, ka ƀu hmâo yua ñu lu bruă. Yua anŭn anai lĕ arăng mă anai lĕ jing, anai lĕ truh liên quan kơ arăng luật sư, arăng iâu kiăng mă bruă, kiăng cung cấp brơi thông tin hăng tơlơi hrăm ar dua čô ayŏng adơi kơ anai. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ đài Á Châu Tự Do hăng tơlơi yet lê kơ dua čô ayŏng adơi kơ anai wơ̆t kơ ruă ruê kơ tơlơi hơdip sang anŏ amĭ ama kơ pơ anih Thái Lan anai. Yua hiư̆m pă lĕ ană ñu kiăng rai pơ anai. Yua hiư̆m ƀơi ama ñu bruă kơt ama ñu ngă. Anŭn anai ih hmư̆ kơ tơlơi asăp tui hăng sang anŏ ñu phỏng vấn ƀơi đài Á Châu Tự Do. Tơlơi ruă ruê anai ayŏng adơi ah. Mơi mă video anai mơi pơdah kơ lĕ tơmơguah anai ih sem lăng. Anai păng ih sem lăng anai. Hai người thiểu số Ê Đê đang tìm quy chế tị nạn tại Thái Lan vào tuần qua bị cảnh sát hoàng gia xứ này bắt giữ với lý do không có giấy tờ hợp lệ. Biện pháp này khiến hàng trăm người Thượng đang tìm quy chế tị nạn ở Thái Lan vô cùng lo lắng. Vào ngày 4 tháng 10, cảnh sát tỉnh Nonthaburi đã bắt giữ hai anh em trai Y Denat Niê, sinh năm 1993, và Y Sler Niê, sinh năm 1995, vì họ chưa được cấp quy chế tị nạn bởi Văn phòng Cao ủy Liên Hiệp Quốc về người tị nạn, UNHCR, ở Bangkok. Hai người đến Thái Lan từ Malaysia hợp lệ bằng hộ chiếu Việt Nam cuối tháng 2 năm nay và đã ở quá thời hạn visa 1 tháng. Họ đã nộp Ƀuh laih tui ñu lĕ anŭn lĕ ñu visa ñu lĕ abih rơgao hơblan laih. Yua anŭn công an mă ñu. Hlâo dih lĕ ñu rai hmâo hợp lệ. Yua anŭn truh anai lĕ rơgao hơblan anai samơ̆ tŏ mơ̆ng ñu rai lĕ ñu đăng ký hră ñu gửi kơ UN, Văn phòng Cao ủy Liên Quốc, kiăng djru kơ hrăm ar ñu lĕ kiăng dŏ amĭ ama ƀu dưi glaĭ ôh plơi pla ñu dih. Yua anŭn ñu glaĭ plơi pla ñu dih lĕ ta hmâo amĭ hmâo ama ôh, yua anŭn ñu kiăng tui rơdŏ pơ amĭ ama ñu anai. Anŭn yơh ta, anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, ta lu kơ tơlơi hning rơngot mă kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ta. Ră anai ƀu djơ̆ hơčâo ñu ôh, lu mơnuih met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ană mơ̆n kơnung djuai ta pô ră anai, hă anai tơlơi rơngot hning đa rơngiă amĭ, đa rơngiă ama. Đa rơngiă ană ƀiă yơh, ƀu thâo pĭt ôh, yua hơget, yua abih bang dua ayŏng adơi anai lĕ yua nao mă bruă mơ̆ng Malai đôč tui tlaih pơ anai. Tơdah ƀu hmâo ôh mă bruă mơ̆ng Malai dih sĭt nik kơ rai mă mơ̆ng Việt Nam rai pơ anai ñu ƀu truh rai ôh. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai ta hmâo lu tơlơi hning rơngot met wa ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Anŭn ih sem lăng kơ met wa rai, pơdah lĕ anai dơ̆ng. Nộp hồ sơ xin tị nạn cho văn phòng UNHCR vào đầu tháng 3, nhưng vẫn chưa được phỏng vấn. Ông Saw Sen, cha của hai người bị bắt, nói với Đài Á Châu Tự Do vào ngày 9 tháng 10. Thấy là hai đứa con trai tôi là bạn con trai tôi, nhưng mà vợ tôi ở nhà nó, ông bắt vì có thẻ quen. Họ giam giữ tại tạm giam ở bang, gọi là bang Khen. Cô Hơ Gia Ye, con gái ông Saw Sen, cho Đài Á Châu Tự Do biết gia đình đã gọi trợ giúp từ văn phòng CAP ở thủ đô Bangkok và luật sư của văn phòng khuyên gia đình nên gọi cho UNHCR để được can thiệp. Tuy nhiên, khi gia đình gọi cho cơ quan này thì không có ai nghe máy, cô nói tiếp. Con qua cái chỗ văn phòng UN đó luôn ạ. Con nói là bây giờ hai anh trai của em bị bắt rồi. Họ nói là phải gọi cho số khẩn cấp để đi. Tôi không biết gì, gọi cho số khẩn cấp đi. Cái xong rồi con cũng gọi cho số khẩn cấp nhưng mà không có ai bắt máy ạ. Phóng viên có gửi email cho văn phòng UNHCR ở Bangkok để kiểm chứng thông tin mà gia đình ông Sosen cung cấp, nhưng chưa nhận được ngay phản hồi. Phóng viên cũng gọi điện cho cảnh sát hoàng gia tỉnh Nonthaburi, nhưng người trực điện thoại không trả lời. Cô Hơ Jian Yang cho biết ngày 8 tháng 10, anh ruột của cô mượn điện thoại gọi về cho gia đình, nói vẫn đang bị giam ở Bang Khen và cần gia đình gửi cho chăn, quần áo và đồ dùng cá nhân, vì ở đó không có cái gì, lạnh lắm vì không có chăn. Tuy nhiên, chiều thứ Hai, ông Sosen lên trại giam Bang Khen thì con trai ông đã bị chuyển đi rồi, và điểm đến có thể là trung tâm giam giữ dân nhập cư bất hợp pháp IDC ở thủ đô Bangkok. Ông Sosen là hội phó của nhóm tôn giáo. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai rơngot ayŏng adơi plơi pla ta ră anai ƀuh kơ tơlơi ñu mă, ta lĕ anŭn ƀuh yơh ta hmâo djă kơnăm sam ta lơkơt ôh. Anŭn yơh brơi amĭ ama ñu kiăng ĭt mơnơ̆ng, sum ao čut, tơlơi abăn, yua dah anŭn anih hmâo tơlơi rơŏt lu ñu trại Bang Khen anŭn lĕ. Hmâo lu mơnuih tơpul arăng tŭ giam giữ ƀơi anŭn. Anŭn yơh, arăng rơwe kơ lĕ kơ tơlơi lịch sử kơ ama ñu, mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng ƀôn sang anih lŏn čar Việt Nam, bruă hơget ama ñu ngă, yua hăng tơlơi đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Yua anŭn tui hăng truyền thông mơ̆ng tơlơi Đài Á Châu Tự Do, tơlơi ruă rơwe kơ ană ƀôn sang ta lĕ, tơnap tap yơh, ta ƀuh ră anai, ta hơdip mơ̆ng kơnuk kơna Yuan. Ta đuaĭ kơ Yuan huĭ arăng krư̆ laih, ăt rai pơ Thái arăng krư̆ tơ mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn. Yua anŭn ta mơi mơdah tơlơi ruă rơwe anai kiăng tar ƀar mơnuih ƀuh klă. Kiăng brơi ih thâo krăn, ta ră mơnuih ră tŭ juă. Ta anăm wơr bĭt ôh kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta hăng tơlơi kiăng gum gôp, kiăng mơdah bruă. Nao mơthưr laih dơ̆ng kơjung păt păn hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn Mi. Yua anŭn lu mơnuih ră anai ta ƀuh păn pơdih ƀiă, pơdih ƀiă anŭn tơlơi rơngot ayŏng adơi ah. Plơi pla ta ră anai tŭ čŏk hia, rơngot hning. Tui ră anai ƀu djơ̆ dua, kơnơ̆ng dua čô ană mă lăp ôh, ñu mă krư̆ mơ̆ng hlâo dih, mă krư̆ ta dŏ kơdŏp čar arăng. Yua Thái anai lĕ ñu hmâo ký hiệp định, dŏ ký ñu yua tơlơi phiăn hăng mơnuih tị nạn ƀơi čar ñu anai ôh, năm 1951 ôh. Yua anŭn ră ta anai lĕ tui hluai ñu kiăng mă, tơdah ih ƀu hmâo hrăm ar tui hluai ñu kiăng mă yơh. Pơ tơdah ih dŏ pơ Kur lĕ ñu hmâo. Dŏ pơ Kur lĕ ih ka hmâo ƀat ñu dưi wai ih, UN ñu dưi wai ih mơ̆n. Samơ̆ ih rai pơ Thái lĕ ih khŏm hmâo hrăm ar yơh, ñu dưi wai ih. Ih lĕ jing mơnuih UN. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mơi mơta grăp hrơi mông. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta brơi ƀuh pơmĭn, lĕ thâo brơi thâo krăn ta pô hlơi ta jing, ta đuaĭ yua arăng tŭ juă, ta đuaĭ yua arăng kơ mă, yua hăng tơlơi đaŏ, yua arăng mă lŏn ala. Samơ̆ ta khŏm pơmĭn hăng UN grăp hrơi. Tơ ta UN iâu ta mă yơh. Kơ tơlơi hmâo hrăm ar ñu đỡ một phần nào đó thôi Yuan lĕ. Samơ̆ kơ tơlơi mơtlaih, ƀu pơtlaih anŭn bruă quyền arăng. Samơ̆ ta hiư̆m pă ta dŏ čar arăng, khŏm hmâo tơlơi hrăm ar kah. Ta tui hiăp hăng văn phòng, ta tui hiăp hăng cảnh sát, ta tui hiăp hăng ƀing ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô. Yua ta anai, đuaĭ kơdŏp anai lĕ jing kơdŏp mơ̆ng ƀôn sang ñu pô tăm yơh. Mơi anai ta ƀu djơ̆ dŏ mơ̆ng anih trại tị nạn arăng hmâo wai lăng ta pô ôh. Kơnơ̆ng hrăm ar anŭn yơh wai lăng ta. Tơdah arăng tơña pă ih nao pă ih dŏ, arăng tơña hră ih, ih hơget ih rai pơ anai hră mơi ih, ih khŏm pơdah hră NI anŭn. Ñu arăng thâo ih sa čô mơnuih UN, arăng hmâo mă ih ôh. Pơ tơdah arăng tơña ih, ih mơnuih hlơi, ƀơi hră ih, ih hmâo hră ñu có quyền ñu mă ih, tơlơi phiăn ñu. Mơ̆ng ñu mă ih anŭn lĕ ñu phak prăk yơh. Sa lĕ ñu phak prăk, dua ñu trục xuất ih Việt Nam. Mơ̆ng anŭn tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang mơ̆ng Dega ta. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anai dơ̆ng. Giáo Tin Lành Đấng Christ Việt Nam, một nhóm tôn giáo độc lập ở tỉnh Đắk Lắk. Năm 2001, ông bị kết án 5 năm về tội gây rối trật tự công cộng vì tham gia biểu tình đòi tự do tôn giáo và quyền đất đai. Do các hoạt động về tự do tôn giáo, gia đình ông liên tục bị sách nhiễu bởi nhà chức trách địa phương. Do vậy, vào năm 2020, vợ chồng ông đã sang tị nạn ở Thái Lan và đã được UNHCR cấp quy chế tị nạn. Trước đó, hai con trai ông đã đi lao động xuất khẩu ở Malaysia và sau khi hết hợp đồng thì sang Thái Lan với bố mẹ. Ông Sosen cho biết nếu hai con trai của ông mà bị trục xuất về Việt Nam thì họ có thể sẽ bị bắt, vì công an Việt Nam nói không bắt được bố thì bắt con. Yua anŭn anai ƀuh laih mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi mơdah ruă ruai anai. Mơguah anai 6 mông mơ̆ng thưr kơ ană ƀôn sang kơsem lăng tơlơi video anai. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah Jrai New Free rơbrơi ih, kah pha lu kơ tơlơi pơhing anai mơ̆ng thưr tar ƀar anih tar ƀar plơi. Ƀuh laih dơ̆ng thâo krăn kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu jing. Bơni abih bang.